Tin Deic Douh da'8 zaang. Mbiungc-suiv imx haapv. Tin-Hungh zungv maiv la'kuqv Noyaa yaac caux ninh yiem nzangv wuov deix yietc zungv saeng-kuv hieh zoih. Tin-Hungh bun nziaaux buonc ndau-beih, wuom ziouc haapv jienv njiec. Ndau-ndiev nyei wuom-zingv nyei kuotv yietc zungv ndipc mi'aqv. Gu'nguaaic lungh nyei gaengh yaac guon nzengc. Lungh yaac hlorngx mi'aqv. Wuom manc-manc haapv jienv njiec. Jiex liuz 150 hnoi, wuom corc haapv jienv njiec. Taux 7 hlaax 17 wuov hnoi, nzangv ziouc dingh jienv Aa^laa^latv Geh nyei yietc norm mbong-ningv. Wuom aengx haapv jienv njiec taux 10 hlaax saeng-yietv wuov hnoi, mbong-ningv ziouc cuotv daaih. Jiex liuz 40 hnoi, Noyaa koi nqoi dongh ninh zoux daaih yiem nzangv nyei fong muonh, ziouc bungx norm norqc-aa cuotv. Norqc-aa kungx ndaix mingh ndaix daaih taux ga'ndiev ndau nyei wuom haapv nqaai nzengc. Noyaa aengx bungx norm norqc nqo cuotv mingh weic zuqc ninh oix hiuv duqv ndau-beih nyei wuom haapv fai maiv gaengh haapv. Mv baac wuom corc yiemx jienv lungh ndiev. Norqc nqo lorz maiv duqv dorngx nzopc, ziouc nzuonx daaih taux nzangc-hlen. Noyaa aengx sung buoz zipv bieqc nzangv. Ninh zuov siec hnoi liuz, aengx bungx norqc nqo yiem nzangv cuotv mingh. Lungh maanz-hmuangx norqc nqo nzuonx taux Noyaa wuov. Nzuih baengx ndaam jienv yietc kuaaiv ga'lanv normh maeng nyei, nyiemz nyei. Noyaa ziouc hiuv duqv wuom haapv njiec mi'aqv. Ninh aengx zuov siec hnoi liuz, ziouc bungx norqc nqo cuotv nzunc. Naaiv nzunc norqc nqo maiv nzuonx aqv. Noyaa duqv 601 hnyangx, zih hlaax saeng-yietv wuov hnoi, ndau-beih nyei wuom nqaai mi'aqv. Noyaa ziouc caeqv tong nzangc-liuh mangc buatc ndau nqaai deix aqv. Taux 2 hlaax 27 wuov hnoi, ndau nqaai nzengc mi'aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Noyaa, Meih caux meih nyei auv-jueiv dorn-mbuangz cuotv nzangv aqv. Caux meih yiem naaiv deix nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv, norqc, saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv oix zuqc dorh cuotv daaih weic bun ninh mbuo douc buonv hiaangx daaih buangv lungh ndiev. Noyaa caux ninh nyei auv-jueiv dorn-mbuangz ziouc cuotv nzengc daaih aqv. Yietc zungv saeng-kuv caux nyorng ndau nyei ga'naaiv caux norqc, yietc zungv yiem ndau-beih haih dongz nyei ga'naaiv, yietc nyungc yietc nyungc nyei cuotv nzangv nzengc. Noyaa longc saeng-kuv ziec Ziouv. Noyaa ceix norm ziec-dorngh daaih weic Ziouv. Ninh aengx zorqv nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei saeng-kuv caux nyungc-nyungc maiv maaih uix nyei norqc an ziec-dorngh benx buov ziec nyei ga'naaiv. Ziouv haiz naaiv deix qiex ndaang horpc hnyouv haic, ziouc yiem hnyouv hnamv, Yie yietc liuz maiv aengx weic mienh zoux waaic sic houv ndau-beih, weic zuqc mienh maanh yiem faix nyei m'daaih kungx maaih hnyouv zoux waaic sic hnangv. Yangh naaiv jiex yie maiv hnangv naaiv nzunc mietc nyungc-nyungc maaih maengc nyei ga'naaiv. Da'faanh baamh gen corc yiem jienv nyei ziangh hoc, zuangx nyei cun-ciou caux siou nyei cun-ciou, juangv nyei ziangh hoc caux yuoqv nyei ziangh hoc, dongh gen caux cun-gen, lungh hnoi zanc caux lungh muonz zanc, yietc liuz maiv haih nzengc.